Bon bini na e edishon aki di Louie Louie Talks. Sumamente contento di sa cu abo tambe ta siguiendo nos riba e plataforma di Extra pa di forma y por disfruta di otro entrevista, otro conversacion cu nos lo bay tin awe den e edishon aki di Louie Louie Talks. Nos invitado pa awe ta señor Raymond Yamanika, e ta e director interino di CINEX, cu ta e Curaçao Investment and Export Promotion Agency aki na Corsou. Awe nos ta bon papia di inversionistanan, nos ta bon papia di desaroyo economico, nos ta bon papia di hopi cos interesante den e edicion aki di Louie Louie Talks. Y nos ta den nos edicion aki conversando cu señor Raymond Yamanika. Señor Yamanika, feliz nochi. Bon bini. Danki, danki pa invitacion. Ta un placer pa ta cerca bosonan. Raymond, mi ta kere um, Cinex ta conoci ya caba pa laga nos bisa den mundo empresarial. Nan sa ya caba kico ta Cinex, pero mi ta kere pa e Laga nos yam'el e dosnee e yu Kòrsou komun i koriente, tòg CINEX ta un abreviashon ku hende no direktamente ta hañ'é kuné tur dia. Kiko CINEX ta para p'e i kiko ta bosan business? CINEX ta un fundashon ku a wòrdu lantá den 2014 for di Ministerio di Desaroyo Ekonómiko ku e tarea pa atraé invershonistanan i tambe promove Kòrsou den exterior pero tambe lokal komo e plataforma pa bo por inverti no. Nos sa ku bo ta asina somar un inversionista ta kana yega na bo porta. Bo tin ku invit'é manera bo ta invitá pa kalke fiesta ku bo ta organisá, laga nos bisa. I tambe nos ke usa e produktonan ku nos tin, e servisionan ku nos tin lokal, promove nan i nan por wòrdu eksportá i asina ei trese e entrada kual nos mester pa Kòrsou su ekonomia. Ke meniori bosan ta traha tur dos banda, no solamente e invershonista internashonal, pero e e empresarionan lokal i invershonistanan, laga nos bisa residensiá na Kòrsou tambe por wòrdu, laga nos bisa, yuda òf fasilitá via di Cinex. Klaro, klaro, esei ta e idea, pasobra un invershonista semper ke topa un matching na e pais of den riba den region cu aminda ta bay inverti. Dus nos tin cu laga sa tambe kico tur nos tin, kico ta oportunidadnan cu nos tin na Corsou, kico ta e proyectonan, kico ta bo por bisa e pedido cu tin tambe for di nos propio inversionistanan. Dus ta p'esey nos ta traha pa tur dos banda, esnan internacional y esnan local. Resientemente bosan nos tabata tin aki den programa den Louis Louis Talks nos tabata tin señora Jacqueline Jansen di Curinde como invitado y el a papia tambe di cierto plannan strategiconan cu tabata tin. Despues djey a sali den prensa e hecho cu bosan a yega na un acuerdo cu nan, bosan a cera un acuerdo cu Curinde. Ki ta e plannan pa cu esaki? Kico idea ta sigui desaroya Loke Curinde tin ta ofresé komo produkto? Sí, pasobra wak, nos ta hasiendo kasi mesun trabou. Curinde di mes ta fihá riba su sektor, su sektor logístika i tambe di storage, laga nos bisa. Juist. Pero nos ta kue tur e pilarnan ekonómiko di Kòrsou, nos ta promové i nos ta purba di atraé invershonista p'e. Dus, tabata algu masha simpel pa bo yega na un organisashon kual ta kai bou di mesun ministerio di Desaroyo Ekonómiko. I eigenlijk ta real no da un un cooperacion cu nos tabata tin cu otro, pero bo ta trobe den temporadanan dificilnan aki, bo ta un boost den dje no, ke men bisa ey ban duna e realce cu nos mester keda duna na nos pais dor di atrae esnan cu nos mester y tambe mustra kico nos tin. E terenonan Mi a bisa di Corina ta asina grandi, mi ta papia di tereno fisicamente, pero tereno di trabounan cu ta posibel riba e terenonan di di Corina ta asina grandi cu bo por cue diferente di e angulonan, anto nos por a yuda otro den esey. Cu esey nos a cuminsa, nos a caba di firma en berdad den fin di december ey, pa asina ey dal bay cu e trabounan cu nos ta haci. E ora ei, si mi mira boso atencion pa cu e, laga nos bisa, e parti di haf y tambe e parti di di airport, di e facilidadnan cu Curinde tin ta ofrece, toch ta ta di interes, laga nos bisa, mutuo pa sigui promove esakinan y y expande e business den e pidi. Sigur, sigur. No tin, no tin nun duda den esey. Wak, ta un pais nos tin. I di, y nos tur dos tin mesun metanan. Juist. Curinde ta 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 buscando of ta sta haci nan trabou busca y maneha e e zonanan francanan di Corsou. Dus esei nan ta hasiendo ku ku amor i pashon. Nos a mas siña konosí ku señor Jacqueline Jansen, un profeshonal, un team profeshonal ku tambe ku ke sigui hasi e trabou ku nan ta hasi. Dus esei nada otro ku bo ta join i bisa bo tin e espasionan aki. Nos sa ku tin periodo djafó, foral den ekonomia nobo ku tur pais eigenlijk, foral si mi kue, mi koe un voorbeeld di agrikultura. Agrikultura awor aki no tur kos ta nesesidat pa bo hasié pafó, bo por hasié den un espasio será tambe. Anto esei ta loke ku Curinde ta ofresé. Awor nos haña hopi pedido di invershonistanan ta bisa, wak, nos ke ta aktivo riba e tereno di agrikultura na Kòrsou, pero nos ke traha paden den diferente kasanan manera nos a konosé na Hulanda kual ta konosí p'esei. Dikon boso no por hasi esei? Nos por hasié na Kòrsou sí. Tin espasionan ku Curinde ta ofresé. Asina ei Poko poko bo ta yega na otro i tambe ta un kos ku ami ta kere hopi fuerte den dje ta asamblahe di produktonan na Kòrsou. Mi konosé si bo kue un pais manera Haiti, algun aña pasá nan a landa, mi ta kere kasi tin ocho aña kaba, un kompania a disidí kuminsá asamblá tablets na Haiti. Kos ku hopi hende no sa. Pero dikon esei no por tuma lugá na Kòrsou? Nos tabata hasié de antes kaba ku Texas Instruments. Korekto. A komprendé? Dus nos a laga hopi kos bai ku nos ta kere ku nos no por mas, pero nos pornan ketu bai. Dus a solamente bo tin ku duna, bo tin ku haña invershonista ku ke hinka su sèn den dje, di mes ku un un return pa su mes tambe, pero tambe konosementu nobo ku bo trese pa nos hendenan. E sektor turístiko ta un ku ta kresiendo, pero nos tambe sa ku nos mester diversifiká na Kòrsou pa asina ei nos ta muchu mas stabil, muchu mas resiliente pa futuro. Juist, esei esei ta net mi siguiente pregunta ku mi kier a hasi. Ki ta interes di invershonistanan estranhero i i riba ki, laga nos bisa, ki puntonan, ki sektor pa nan ta e sektor, laga nos bisa, ku ta halando mas interes pa loke ta Kòrsou? Sa, Kòrsou ta un pais maravioso. Tur kos ta posibel na Kòrsou. Tin interes di tur huki. Anto esei ta pasobra ora bia Kòrsou promé bia, por ta nos nos a lubidá. Pero mi a biba dieshete aña na Hulanda, kada bia ku mi tabata bini, kada bia mi ta mira un kos nobo. Anto Imagina ku nunka bo no yega bini. Bo ta bin prome bia anto bo mira, manera nos ta mira imagennan, e serunan ei. Bo sa kuantu un hende ku imaginashon, ku tambe e kapital fuerte ta bisa, ey, dikon lo mi no por bai kuminsá algu den e infrastruktura di Kòrsou ei, den su naturalesa. Dus, un otro ta bisa, no, m'a topa, m'a papia ku dies hende ei nan aki ta un talento den komuniká diferente lenguahenan ta bai di unu bai pa otro. Mi ke deal ku nan, mi ke mi ke sa mas di nan, mi ke saka mas for dje kultura, mi ke saka mas rekurso humano ku Kòrsou tin. Dus, Kòrsou ta asina diversifiká ku nos mes no ta ripar'é mas. Juist. Bo komprendé? Bo ta por kore den un bario kaminda bo ta mira infrou i datu, kore den un otro topa bo ku palu di piña. Den kura di hende ta bai alto. Bo ta bisa, Bon, donde mi ta? Mi ta na Europa mi ta, na Merka mi ta of na den Karibe. Dus esei ta nos pais. Pero esei ta loke ta trese un diversifikashon tambe di invershonista na Kòrsou. Si mi bisa bo ta esaki esnan ta bin p'e, lo mi ta tresiendo mentira. Kòrsou ta trese tur tipo di hende ke bin invertí na Kòrsou. For di un fabrika, laga nos bisa un fabrika di serbes na Kòrsou. Nos tabata tene di Amstel. Pero awor ke tambe tin un otro ku hopi bia nos no papia di dje pero ta eksistí na Kòrsou. Juist. Tin su merkado na Kòrsou. Dus wak kon inventivo nos a ta ora ku covid a dal duro kon e organisashon di Blue Curaçao kon nan a kuminsá bende mas glasial. Juist. Kon alkohòl. Nan a sigui produsí kosnan nobo. Dus nos nos tin ku sa ku nos pais ta asina riku Na posibilidat, pero ta abo tin ku bo tin ku investigá esei, anto wak ku bo por saka un bon return for di dje. Bo ta kere ku ku Lemmy ku e wanta un rato na e punto ei, ku nos mester konsientisá nos hendenan mas tantu na kiko ta e potenshal di nos pais. Mi ta kere ku hopi bia nos ta wak e parti di business so, di hasi negoshi so, anto return on investment, Ken e ko chap chapi. Pero mi no ta mi no ta bezig ta laga e pueblo mes focus riba ki potencial e pais tini, anto pa bo cambia e mindset dje hende pa nos por. Anto nos mester por logra. Pasobra ku interesante ta ora mi a mira ku bo programa kuminsá, ku bo ta traha ku un medio extra, ku un korant, mi a studia komunikashon. Den 2000, ora mi a kuminsá ku mi estudio ei, Ta tin kende lo a pensa ku korant, Ta pende na temporada di bibando na Europa. Ku korant i internet no por a flow den otro. I vooral laga ons podcast nan ta kos ku nos no ta sa tabata sa. Sí, juist. Dus mira kon interesante kos a flui den otro i kada un dje medionan ta karga otro. Ami no ta sa ku tin un estudio tantu great asina aki den den aki. Pero m'a drenta bo ta keda asombrá. Dus por tanto nos tin konsientisá otro so nos tin ku Gewoon laga sa ku nos ta eksistí. Juist, i balorá. Sí, balorá. I nos tin ku kuminsá deskubrí. Bo a komprendé? Pasobra tin ora bo ta konsiente di esaki, nan ta bisa, ai, laga mi, mi por ta mi tin interes. Pero si un un hende ke gusta deskubrí kos nobo, sí. Bo a komprendé? Pa tur e añanan ku mi tin, ta kòrda ta dos aña òf tres aña pasá mi a subi Sint Kristòfel promé bia. Caminda bo ta bisa mi ta un oriundo di banda bou. Juist, di banda bou, dus bo dici ay Raymond, bo por a subi e cos e mil un bia. Esei ta nifica pasobra mi ta mir'e mi kier a subi'e of ta pasobra e ta te y mi mes a yega na dje. Anto ora bo a subi bo a keda wow. Mi a keda manera ok. Ta dje grandi e cos aki ta. Asina aki ta nos pais. Anto ora bo subi riba bo mira con berde, con bunita. Dus nos tin cu siña descubri loke nos tin den cas. Bo comprende hopi bia. Den mi generashon antes ta djabièrnè bo ta tende unda tabatin e fiesta di kasnan. Ora bo bai semper bo ta bai sekuende na kas. Pero ora bo bai fiesta di kas e kas ta kambia bira algu kompletamente otro. P'e henter e atmosfer ku bo ta ey djabièrnè bo a bai e fiesta sa bo a bora kon ku bo a bin bo a bai un fiesta bo ta drenta un sfer otro. Dus nos tin ku drenta e sfer ku nos konosé di Kòrsou e atmosfera pa deskubrí E balor ku nos tin. Pasobra bo por balorá algu, pero si bo no deskubrí esei, si bo no tuma tempu pa esei, mesun kos invershonista, bo nos ta laga nan bai. Nan a bin, nan si a deskubrí e balor, pero dor ku nos no sa di esei, nos por trata nan di un manera ku nan ta bai bèk, sin saka di benefisio. Kon difísil e, e red tape ta den gobièrnu pa boso komo lèmemel un intermediadó pa ku invershonistanan pa por fasilitá nan pa nan por haña un impreshon mas lihe di oke ta bale la pena hasi business akinan si òf no. Bosan ta konfrontá bosan mes ke ke afamado red tape? Sí, sa red tape ta un kos ku ta bini tur dos banda. E responsabilidat ta tambe ta di e invershonista tambe. Si a manda bo, si a bisa bo ta esaki bo mester, esaki bo tin ku entregá komo formulario yená ku bo pasport bálido, ku bo ID bálido. No manda un ID kaduká, anto despues ata gobièrnu no a laga mi sa. Ta bo a ta bo a saka un kopia di bo pasport trese. Dus e tin un un kadena e ta. Den e kadena kada un di nos ta responsabel. Mi ta kere pa mi ku e responsabilidat duna na un aparato gubernamental e ta muchu simpel. Pasobra bibia no por defende nan mes tampoko. E invershonista mester sa ke ta hasi, su ret ei bo ta ñe tur kaminda. Bo por a ñe tin pais ta bisa no, den un dia bo tin bo negoshi lantá, pero ta ta negoshinan a bin lanta òf ta un kuenta di bankonan a bin habri. Bo a komprendé? Dus nos tin ku, mi ta maginá ku nos mester ta muchu mas lié, tin komo komo ta bisa nivelnan ku nos tin ku saka afó pa asina nos por tene e nenakinan, pero mi no por dun'é den e kadena ei responsabilidat na un partido. E ta keda na nos tur atrobe. Ku si ta difísil pa bo mantené un hende ku su kapital òf su pasenshi ta limitá. Pasobra si bo kier ta wòrk i bo kier strika, mi no por yuda bo. Pasobra bo ta riba un isla kon ku bai bin. Nos ta un isla masha moderno, ku masha fasilidat, ku un infrastruktura masha bon, pero nos ta keda un isla. Bo no por expect mesun akshon di nos for loke bo ta eksperensiá na Oropa òf na Miami òf mesun kos ku Panama ya a profeshonalisá su mes den dje pa entregá un invershonista. Dus nos tin nos límitenan, pero ora bo pega na Kòrsou, bo a pega bon. Ja, bo ta kla. Bo ta voorlopig bo ta bon. Bo no ke bai mas. Anto esei ta loke nos mester. Nos mester hendenan si, nos mester invershonistanan si ku ke pega na Kòrsou, ku ke haña rais na Kòrsou. Un ku ta bin bai, mi no sa ku ta no a balor na ningun ekonomia. Dus esei ta mi pensamentu personal. Pero tin hende tambe ta gewoon bin hasi window shopping. Tambe tin. Tambe tin. Hasiendo ku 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 len wak. E kòke tin cheap labor, tin kiko, tin tòrnu. Sí, anto net esei nos no tin cheap labor. Juist. Dus, no, nos, nos, nos nivel di bida ta basta haltu kompará den, pa, pa den Karibe, no? E, pa window dressing ku window shopping no ta kos ku bo tin mes di Kòrsou. Kòrsou ta un pais, nogmaals Kòrsou ta basta serio si. Nos a lanta den un Kòrsou masha serio mes. Mi sa kon, mi no sa unda kos a sali pero semper bo mester ta bistí, nos trahadónan ta na dashi, nos ta bai kantor bin bèk. Nos tin un nivel. Nos tin un nivel ku. Ku no ta kompará. Si, awor mi no sa ke ta nesesario tur ora si, pa mi ta honesto ku. Na Bermuda tambe bo ta hasi negoshi pero bo paña bo ku un clerk gewoon den su Bermuda short ku nos a siña ku e pero e short pa nan ta nan uniform e ta pas ku nan formalidat tambe. Korekto. Awor nos kisas ke nos ta kondishoná sea nos ke ta amerikano òf nos ke ta europeo òf nos ke ta latino nos ke ta tur loke nos kisas ta den nos sangre. Sí, ta depende komo ke buta nos nos ta ei. Pero interesante ta ku nos mester ta nos mes. Esei mi ta kere ku e ultimo añanan aki Kòrsou a demonstrá di por ta tòg su mes, e por ta original. Anto e originalidat ei ta loke nan ta buska. Bo no por expect, mi por expect di bo òf di mi mes ora dor ku mi a biba na Europa, na Hulanda pa algun aña, Djishete aña ku mi tin ku dominá òf mi a bisa mi tin ku papia manera hulandes europeo. Bo ta komprendé mi? Nos ta duidelijk ku otro. Mi no mester tin mesun tongval ku bo. Bo a komprendé? Dus esei kisas nos ta nos ke eksagerá den esei pa atraé e hende ku nos ke. Anto e hende ke abo natural. Presis, ruman. Hende no ke un Disney Engels. Sí. Hende ke un ingles ku abo ta papia. Bo tende e fundadó i e operadónan di Sandals, e nan ki ta papia e jamaikino manera e jamaikino lo papia lo bo ta spanta ora bo tende e prome biaha. Bo ta mira un persona blanko laga nos bisa. Sí, anto bo ta spera un Oxford English. E ta bin gewoon ku su. Su Bajan English. Gewoon su Jamaican English riba bo. Nos ta conversando cu señor Raymond Yamanica di Cinex den Louie Louie Talks. Nos ta ban pa un break comercial. Ora cu nos stay back nos ta ban papia riba e potencialnan, kico tin na caminda, kico ta pendiente pa Corsou. Nos tin di sigui desaroya nos mes, nos tin di hiba nos pais dilanti. Conversando cu señor Yamanica, un djis aki nos ta sigui den Louie Louie Talks. Everybody's in this. Are you gonna win this? Pay a visit to your favorite business to get fun lottery tickets. The more shopping you do, the more chances for you. Fun lottery, get in the game. Fun lottery, get in the game. Explore the fun, fun miles. Y nos ta back den Louis Louis Talks conversando cu señor Yamanica. Um, Raymond, e siman aki den prensa tambe a sali um, algun informacion interesante pa loke ta trata um, Cinex. Prome cu mi toca e tema ei di, di laga nos bisa, Kiko ta kiko a kaba di wòrdu realisá, kiko ta pendiente pa realisá, anto kon ta ku e perspektivanan. Mi ta m'a tuma nota tambe por ehèmpel ku Cinex ta partisipá na diferente, laga nos bisa mi ke yama nan bolsa turístiko, pero bolsanan si pa atraé invershonista pa bin Kòrsou. Tabata tin entre otro e Ice Financial Gaming ku a tuma lugá i tambe tabata tin un mishon pa Guyana kaminda tambe bosan ta buska pa pa atraé invershonista. Net awor ki ku Guyana tambe tin den su boom di petroleo. Kon, laga nos bisa, kon e reakshon ta no solamente durante di e evento pero despues di dje pa ku interes pa lèmi hasi un follow up. ku Cinex pa mi wak kon ta bayendo. Sí, pasobra e follow up eigenlijk ta nos mester nos mes tin kosié pasobra Kòrsou ta deskonosí. Nos tin e e konsepto ku tur hende konosé nos, pero esei ta leu for e bèrdat. Tende no tin fondo sufisiente, mi ta kere pa nos laga nos nòmber resoná manera e mester ta. Si mi kue, nos deportistanan ta hasi esei hopi bon pa nos. Sí, ta e propaganda mas ku nos no por paga nunka mas. Ora nos bai e bolsanan manera un ice òf nos tin diferente mas ku nos ta bai, turístiko, di no di finance so, pero nos ta papia tambe di nos smart city. Tabata riba e programa di gobernashon di Kòrsou pa hasi Kòrsou tòg un nashon sabí. E ta dura un tempu ku nos mes tin ku bèl bèk, ey, pasando kòrda ku nos e posibilidatnan t'ei. Kòrsou semper ta keda manera un playground pa kompanianan pa haña inovashonnan nobo. Asta den mundu finansiero, maske maske e ta hopi bon regulá, bo por sigui buska posibilidatnan na Kòrsou pa asina espandé bo bo trabounan i bo negoshi. Anto bo tin e konosementu na Kòrsou. So nos nos ta un dje paisnan ku for di diesnuebe 1950 ku 1944 ku ku trust a kuminsá na Kòrsou ta algu ku a wòrdu inventá na Kòrsou pa biaha pa nos a esei henter e manera ku nos a deal ku e e ekonomia ei òf e sektor ei e mid-shore nos nos tin awor aki bo mes tin ku bèl si no bo por sinta warda ku nan ta bin ta mes ta mesun kos ku otro negoshi ta bo tin ku sali afó atrobe i tuma kontakto loke nos ta interesante mas ta pa atraé e pa organisá nos mes eventonan. Dus, ora nos bai afó mes semper nos ta purba ta tin un booth ku otronan, pasobra ora bo ta papia solamente nos ku ta papia breed, pero bo bai den dipta tambe, bo por papia den dipta ku otro empresarionan lokal ku a bai i representá Kòrsou. Pero ora nos organisá nos eventonan na Kòrsou e ta mas interesante ainda pasobra e inversionista ta sinti e vibe di Kòrsou. Anto esei nan ke. Nan ke sinti e vibe di Kòrsou ku nos a trese hendenan di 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 nan mes ku Estonia, nos a kende di Slowakije. Ora nan aki yega Kòrsou nan ta keda manera wow, e nan aki tin mesun konosementu ku nos pero e ta gewoon den Karibe. Pasá anto nos tin un otro sous den dje. Dus esei ta hasi nos masha interesante pero ta bo mes tin ku kue hasi e follow up si e no ta bai fásil. Ma tuma nota den medionan di komunikashon ku entre otro a kuminsá ofresé tambe e laga nos bisa e personanan ku ta trahando for e kas e posibilidat pa bin Kòrsou tambe ku ku den henter e periodo di covid aki anto ku aki tin tur e fasilidatnan pa bo por sigui hasi bo trabou na kas. Bosan tambe tabata enbolbí den e proyekto aki? Sí, nos ta awor riba nombra red tape tur red carpet eigenlijk esei ta un kos ku nos ta move fuerte den dje. Nos ke atrae e grupo ei, un grupo ku no nesesariamente bera ta sali bai kantor. E grupo ku ta buska tambe un tipo di, bo por bisa rust pa nan por traha den dje, pasobra nan responsabilidatnan ta grandi, pero nan por hasi for di Kòrsou tambe. Esei ta eksigí di nos tur atrobe, di e kadena ku tin, e kadena di utilidat, e kadena di internet, tur e kosnan mester ta Up en top. Up en top, hende nan aki por sigui move, bo no por faya ku nan. Dus bèrdat Meyo a lansa e programa aki kaminda pa un temporada si bo ta bo por apliká pa esaki i bo por bin Kòrsou pa un temporada i bo por hasi bo trabou akinan. Ta un kos masha interesante pasobra hopi hende mi ta kere ku ta bai ta algu ku ta bai sigui tambe no ta pa e temporada di covid aki so e ta bai sigui ku mas hende lo bisa bo sa Mi no mester ta na Europa pa mi traha. Mi no mester biba foral si e atmosfer Ta ta friu, kiko torno anto. Tin grupo ta sié ku nan ta kue seis luna, nan ta kue henter un kompania sera. Mi konosé un kompania si na Holanda, ser'é, nan ta bai Bali pa seis luna, despues nan ta bin bèk Holanda. So nan sa ku nan trahadónan mester tin sinti nan relahá. Sa foral si bo ta programá, ta konstantemente bo ta riba e Riba, bo ta riba e toetsenbord anto ku un schermo dilanti. Bo tin mag, bo tin bo tin ku sali divertí bo mes un tiki bolbe drenta den esei. Bo tin sali for di bo omgeving un rato bo bin bei. Un rato. Dus depende e trabou, mi ta kere ta un un konsepto masha interesante pa nos keda push pa pa nos futuro. Den medionan di komunikashon den un korant a sali e siman aki e informashon di di bosnan di Cinex kon ta bayendo anto ku meo ta bay enkargá bosnan ku mas tantu parti di Laga nos bisa di e trabounan pa loke ta trata e parti di inversionistanan. Pero nan hasi menshon tambe di algu ku pa mi ta interesante, ta e proyektonan ku resientemente a keda lográ i ku bosan tabata tin un aporte den dje. Nan ta papiando di 25 top prospect pa. proyectonan cu ta pendiente pa tuma lugar y cu bo tin un grupo tambe, laga nos bisa, en general di hendenan cu ta buscando informacion cu ta mas o menos shin asina. Kico bo por conta nos di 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 esaki? Anto tin cierto dje proyectonan ta conoci cu a keda logra caba awor aki den pasa den den recientemente aki, pero kico tin pendiente pa nos? No directamente nomber di empresanan, pero kico nos por spera? Tin tin Curaçao ta bay booming, tin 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 un movecion ta tumando lugar? Kòrsou, Kòrsou tin atrobe, Kòrsou tin Potencial. tur potencial pa bira e perla den Caribe, cual nos tabata ta caba, no? Juist. Mi ke mende ta dif diferente isla a bin akinan, contribui y bolbe bay bek, cual no tin nada robes cu esey, dus nos tin nos mester keda como e hub ey, maske ta e hub fisico pa pa personanan. Tin poco cos hopi interesante en berdad, mi ta kere sectornan cu nos tin cu tene bon cuenta cu e sector energetico, Pa nos mes, mi ke mendi, nos tur ta contento cu e negociacionnan cu ta canando awor aki cu e grupo local pa cu refineria, pero tin mas den e sector energetico cu ta na caminda cu ta masha interesante pasobra nos sa cu tin desaroyonan firme den esey rond mundo. Tambe mi tin cu bisa cu nos sector turistico tin algun proyectonan hopi grandi I ku ta teniendo kuenta ku e medio ambiente tambe, ku no ta manera nos a kustumbrá. Kòrsou no por tin e e proyektonan manera tin na Punta Cana. Nos nos no por maginá esei. Nos no mi ta kere ku kisas nos no mester kere esei tampoko. Pasobra esei signifiká ku bo salarionan mester baha, bo mester tin otro tipo di fasilidatnan. Pero esei nos no tin, dus no ke nos tin ku biba ku un nivel haltu ku nos tin, pero keda ofresé. Dus nos tin nos sektor turístiko tin algun prospekto masha interesante mes tin dje. E otro kosnan ku mi ta kere ta e e proyekto ku nos a nos tur a tene tòg di dje di Plaza kaminda tabata Plaza Hotel si. E kos ei ta bira tòg un tòp atrobe pa Kòrsou. I foral ku ta un kombinashon di kultura esei ta nan nan mes a papia kultura, edukashon, startups. E kos ei bo sa e vibe ei e vibrante di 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 negoshonan chikitu di di hoben di parti konosementu di kultura di di entertainment ta kosnan ku nos tin ku bai duna su plataforma na Kòrsou. Nos ta un pais basa ku bo ta un kamisa oraño bunita bisti nos no seme e orange economy e ekonomia kreativo tin masha hopi no solamente tin bon sèn den dje pero tin un bon kalidat haltu di bida den dje. Dus hopi biaha ta bisa no ta musikante so, no, kòrda ku henter e plataforma ku tin su tras, kòrda ku e hende ku tin hasi atministrashon pa esei, kòrda ku e persona ku tin ku manage esei, ke manage ta henter un sistema, un ecosystem tin ku nos tin ku bai tuma na serio, karga e kos aki, desaroyá nos sentro di siudat for di otro banda te ku Pietermaai, Penstraat sigui bai, laga e bira e sentro kultural di Kòrsou. Anto esei la atrobe lo duna Kòrsou realse den Karibe. Dus, tin mas kos ku en bèrdat manera pa bisa mi no por nombra nòmber, pero esnan ku a bisa kaba foral ami ta kere hopi den proyekto di Sentro di Siudat di Plaza. E tin mas kos lo bin kuné ku nos no ta spera. Sí, e ta tre e ta trese su su kon ta bisa su oranan, su spin-off. Spin-off enorme. I atrobe duna Organisashon chikitu e posibilidat. Segun pa chikí ku nan ta, e ta para bira un ola grandi. Hopi bia nos ta bisa, no, bin ku e Microsoft, laat mi pa mi dis nombra nomber. Pero tin e startups ku Microsoft te ta tene kuenta kuné den e sektor di teknológiko. Ta nan e nos mester. Pasá ku nuevo pene nos sa ku IBM ta hunka hopi sèn den kompanianan chikitu ku kisas tabata den nan èkstra dòna mes. Pasobra ta nan e konosementu ta den e rekurso humano. Dus loke nos tin ku kere, ami ta kere fiel den dje, ta ku nos tin ku inbertí den nos rekurso humano. Awor ki ta e momento pa hasi. Inbertí den nos hendenan, yama bèk esnan ku ke bin Kòrsou, ku ta bisa, por ta e salario no ta mesun kos, pero e kalidat di bida si ta mas haltu ku unda ku bo ke ta. Dus Kòrsou ta interesante. Pa loke ta trata e proyectonan manera e proyecto di Zakito y tambe e proyecto di na Santa Marta ke esena ey ta laga nos bisa proyectonan ku den aña aki nos ta bay mira ku Movishon ta bay start pa ku nan. Mi ta kere ke aña ta bay kuminsa, si nan lo kuminsa hasi e trayectonan pa construccion y despues nos lo mira e frutanan mi ta kere pa binti binti dos, binti binti tres. Mayoria di e proyectonan turisticonan ta bay tuma su tempo awor. Awor kende tin tur tempo tambe, no? So awor aki tur hende sa cu ta pa juli, pues nos ta spera si, pero lo no tin e booming atrobe. Pero ta na bo echt e momento for e aña pasá a kaba. Pa bo build up. Pa bo build up, renová, drecha loke bo mester drecha, drecha riba bo imágen. E produktonan i servisionan ku nos ke duna na nos turistanan mester ta nèt e nivel un tiki mas altu ku nan por gasta un tiki mas tantu, kual entre seis, entre yüli pa tòg momento ku tabatin e siere ku nos a bai Coding Hill a yuda hopi. A yuda hopi. El a yuda enormemente. Finalmente den e parti final di nos programa kiko pa abo Raymond ta e challengenan ku Kòrsou i Cinex tin pa ku promoshon di nos isla pa invershonistanan por laga nos bisa bini i put their money where their mouth is. En bèrdat nos tur mester ta konsiente ku e, ami nombr'é asina aki, e fiesta aki ta di nos tur. Si, ke men di, mi por invitá hende bin un bin un agasaho na mi kas unda mi yunan ta dal na mokeda òf whatever, eh, òf ami ku mi kasá ta konta zondra, nos ta hasi, laga nos komportá nos pa nos mes. Bo no ta hasié pa otro, bo ta hasié pa bo mes. Nos tin tur posibilidat na Kòrsou, nos ta un pais ku yen potensial, nos hermana islanan tambe ta disfrutá di esei, nos tambe ta duna bèk na nan. Asina nos ta formando bèk, bo sa, un ta un asuntu polítiko, ta un asuntu ku ta nos mes ta karga e islanan ku nos tin aki, nan ta hiba nan un nivel grandi. Dus, ami ta bisa, si nèks riba su so no por hasi trabou. Nos tur mester ta embahadornan di Kòrsou. Nos ta konta pa tur nos otro islanan rumannan ta embahador di bo pais, anto asina ei nos por interkambiá ku otro. Si ta mi so ta e kos, e perla ei, no tin nada pa bo pa bo wak kiko ta bon si òf no. Dus tambe bo ta kai den un comfort zone. Nos no por. Si nèks no por, nos ta un organisashon hopi chikitu manera bo mes a lesa. Men loke nos mester ta support di tur hende, pero nos ta nos ta kla pa support tur otro tambe. Fin e kompania di mas chikitu na Kòrsou ta esun di mas grandi internashonal pa buta Kòrsou riba plataforma mundial pa asina nos por disfruta di dje. Raymond, thanks. Di nada. Danki di por a bini ku nos por a kompartí ku otro. Mi ta kere ku tin hopi mas na kaminda, hopi kos bon manera bo a indiká mes pa nos aki na Kòrsou i ku laga nos bisa lo por tin un siguiente oportunidat pa ora ku proyektonan kuminsá kristalisá ku nos por kòmbersá atrobe i bolbe haña atrobe bo bo input pa loke ta trata unda nos ta i unda nos ta bayendo. Danki Lubi. Keep on talking. Ya, si, sigur, sigur ku si. Alright. Nos a kombersá ku señor Raymond Yamani, ke ta e direktor interino di Cinex den edishon aki di Louie Louie Talks. No lubidá djaweps anochi Shetor riba e plataformanan di Corant Extra, Extra Curaçao, riba tantu Facebook i tambe YouTube. Bo por sigui e edishonnan di Louie Louie Talks i manera esun aki tambe kombersando ku señor Raymond Yamanika. Tabata un plaser di por a kompañá bo riba e dia aki. Laga nos bisa tin otro oportunidat den otro edishon di Louie Louie Talks!